بكل لغات العالم نحبك يا رسول الله. Alakira ambife ikanuma yorola. Saychinta Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eu amo o profeta Muhammad. Te amamos, mensajero de Dios. We love Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Tukukonda mtumike watu. Ti amo profeta Muhammad, pace e benedizione su di te. Turagukunda intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo amo profeta Muhammad, la paz de Dios sea con él. Min lever dich, o Gesandte Allahs. Knyom sralagne ya Rasulullah. Men sizi yaxshi ko'ram, ya Rasulullah. Kami mencintaimu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinataka miyago echede. Nous t'aimons au prophète d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Maya garcho Nabi sallallahu alayhi wa sallam sanga. Ti amo profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अति मोहब्बत करता हूँ. Bukan anda yang Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te amamos, oh mensajero de Allah. Biz seni seviyoruz ey Allah'ın Resulü. We love you, O Messenger of Allah. Kububenamiska, hey Nabi Ami Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seni seviyoruz ya Resulullah. Nous t'aimons le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. अल्लाह के रसूल हम आपसे मोहब्बत करते हैं.